żebyśmy przyjmowali tych ludzi do domów, nawet daje specjalne ulgi podatkowe. Jeżeli ty przyjmiesz do kogoś na pod swój dach, to masz specjalną ulgę podatkową do określonej kwoty, że nie płacisz w ogóle od tego podatku. Po co? Po to, żeby po prostu ludzie zwyczajnie mieli gdzie mieszkać, tak? Więc jest ogromny popyt, niewystarczająca podaż i no może to brutalnie zabrzmi, ale dla takich jak nas, no to jest po prostu Eldorado. To jest, słuchajcie, nigdy nie istnieje. Jak jest w głowie, to jest totalna masakra. Jeżeli myślicie, że stworzycie cokolwiek, pamiętając tutaj w głowie, to jest to niemożliwe, bo ludzki organizm nie jest w stanie spamiętać tylu rzeczy, ile jesteśmy w stanie zrobić. Więc jeżeli spisujemy wszystko i przede wszystkim określamy to w czasie, kiedy to ma być zrobione, to wtedy to się będzie realizowało, tak? Ale no... Pożyczyłem, znaczy połowę pożyczyłem od kolegi ze studiów, więc ważne, słuchajcie, ludzie często mówią, a temu się udało, bo ma kontakty. No oczywiście, że tak. Kontakty, słuchajcie, to jest najważniejsza rzecz, jaka jest w życiu. Nie ma czegoś takiego, słuchajcie, że wy nagle się budzicie, jesteście alfą i omegą i wszystko zrobicie sami, samo stworzycie. Ja chciałem się dowiedzieć, czemu akurat będąc na magazynie zdecydowałeś się na nieruchomości? Wiesz co, czułem tak naprawdę już no taką desperację, troszeczkę złość, zdemotywowany, że jednak no... Siedziałem w tej Polsce tyle na tych studiach, skończyłem uczelnię i... W jakim kierunku? Mechanika i budowa maszyn, specjalność energetyka cieplna i chłodnictwo. I stwierdziłem, że kurczę, no bez sensu było poświęcać tyle lat, jakbym miał teraz no, pracować za minimalną krajową w chłodni, gdzie praca była na tyle ciężka, że mojej po prostu żonie od zimna wykręcało kostki, wykręcało palce. I myślimy, że pewnie ci ludzie są tu od zawsze, oni wiedzą lepiej. A co się okazuje? Że oni się mogą uczyć od nas, od Polaków, co jest w ogóle komiczne. I słyszę na tym spotkaniu, gdzie jest 2,6 miliona landlordów, tylko 10% inwestuje poprzez spółki. Czyli przez to, że nie znają się na prawie podatkowym, oni są łupieni przez taksmana. Łupieni. No taksman im zabiera ponad połowę. Dlaczego? Znowu przyszedł jeden człowiek i jak siedzę tak jak z tobą, pytam się, jest to zrobione? Ty mówisz, że jest to zrobione. Okej, jest wbity ten gwóźdź? Jest wbity ten gwóźdź, tak? Okej, pieniądze wypłacone, firmom różnym powypłacone, kontraktorom powypłacane. Potem nagle mówimy, ej, no ale dlaczego agencja najmu nie dostała kluczy? Mówimy, sprawdzam i co się okazuje, projekty są do połowy skończone, żaden projekt nie jest skończony, pieniądze są wszystkie wypłacone i co musiałem robić? Wypłacać to z mojej własnej kieszeni, tak? I to mnie kosztowało, uwaga, gdzieś około 400 000 funtów, więc... Dawid Dowbusz, tak jak rozmawialiśmy prędzej, przedstaw się moim widzom, kim jesteś. Więc słuchajcie, no jestem zwykłym chłopakiem, który przyjechał tutaj z małej wsi na naszą słoneczną wyspę do Wielkiej Brytanii. Miejscowość między Sławnem a Słupskiem, Wrześnica, zachodnio-pomorskie, blisko dosyć pomorskiego tutaj województwa. Przyjechałem na 6 miesięcy, żeby zarobić sobie na wesele. No i tak naprawdę z desperacji wyszło tak, że pracując na magazynie za minimalną krajową, troszeczkę ten pobyt się przedłużył, a żeby z tego magazynu w końcu wyjść, dosyć przypadkiem zacząłem inwestować w nieruchomości. Na dzień dzisiejszy już mamy za rogiem, zaraz tutaj będzie 2025 rok, zaraz będzie styczeń. Jest to dzisiaj 56 nieruchomości, z czego 6 to są mieszkania, reszta to są domy, z tym, że większość z tych domów to są tak zwane domy HMO. Czyli tak naprawdę taki jeden domek to jest 2 razy, 3 razy większe niż na przykład taki zwykły 2-bedroom czy 3-bedroom house tu w Wielkiej Brytanii. Przy okazji, żeby po prostu ogarnąć wszystko to dookoła, powstało bardzo dużo biznesów. Na początku te biznesy powstawały po to... I tu Ci przerwę, o biznesach jeszcze będziemy rozmawiali. Okay. Ja chciałem się dowiedzieć, czemu akurat będąc na magazynie zdecydowałeś się na nieruchomości? Wiesz co, czułem tak naprawdę już no taką desperację, troszeczkę złość, zdemotywowany, że jednak no... Siedziałem w tej Polsce tyle na tych studiach, skończyłem uczelnię i... W jakim kierunku? Mechanika i budowa maszyn, specjalność energetyka cieplna i chłodnictwo. I stwierdziłem, że kurczę, no bez sensu było poświęcać tyle lat, jakbym miał teraz no, pracować za minimalną krajową w chłodni, gdzie praca była na tyle ciężka, że mojej po prostu żonie od zimna
wykręcało kostki, wykręcało palce, puchły jej ręce, bez względu na to, ile miała tych rękawic, te ręce jej puchły, nie było to dobre dla naszego zdrowia. Ja tam akurat młody, jak to młody człowiek, to czuję się niezniszczalny, mi to na tyle nie przeszkadzało, no ale stwierdziłem, że muszę coś zrobić, żeby nas stąd wyciągnąć, więc już taki zdesperowany, po paru różnych próbach, tak, no bo z początku pomyślałem, że będę dalej pracował, robił masę nadgodzin i kupię sobie 10 hektarów ziemi w Polsce, kupiłem nawet 2 i zrobię sobie plantację borówek, ale najpierw kupiłem, potem pomyślałem, tak? Czyli najpierw kupiłem, potem zrobiłem biznesplan i policzyłem, że sprzęt, krzaki, ziemia, wszystko razem do kupy to wystartuje za 10 lat, że będą pierwsze zbiory, nie uwzględniając w ogóle inflacji. Tak? Znam ten temat. Że za 10 lat to i ta ziemia, którą bym kupował co roku, mogła być droższa, i te produkty, i to wszystko, więc to mogłoby się skończyć i za 15 lat, oszczędzając tego magazynu. Więc inny był jakiś tam jeszcze pomysł, ktoś chciał ze mną we współpracy ściągać auta, znalazłem dealerów w Polsce, którzy żeby te auta mogli przyjmować i się okazało, że te auta wszystkie są bite, tak? O tym mi nikt nie powiedział, tak? Więc najpierw Dawid znajdź tutaj rynek zbytu, więc ja poszukałem i potem się ze wstydu spaliłem, bo to były wszystkie jakieś mocno powypadkowe. I mówię, no to nie tędy droga. Ktoś jeszcze chciał postawić sklep monopolowy, ja się na tym nie znam, mówię, ty się znasz, Dawid, zróbmy to. I ta osoba od razu chciała, ale jak już co do czego przyszło, nawet punkt się znalazł, co się wystraszyła i bardzo dobrze się stało. Więc zdesperowany wszedłem do Empika, mówię, no coś muszę wymyśleć, ale nie wiem jeszcze co. Aha. I poprosiłem o książki. Niech mi pan da 3 biznesowe książki. No i pan przyniósł mi jedną taką biografię, grubą książkę Steve Jobs, nie miałem pojęcia w ogóle, kto to wtedy był. Druga to była taka książka ekonomiczna. No i trzecia, też bardzo gruba, i trzecia książka dosyć cienka, Robert Kiyosaki, Bogaty i biedny ojciec, taki po prostu elementarz, który zmienia troszeczkę mindset. No i postanowiłem, że zacznę od czegoś, żeby się nie zniechęcić, od czegoś mniejszego. Chwyciłem tą książkę i po prostu ta książka we mnie tak weszła, że poprosiłem też żonę, by to przeczytała. Żona tak samo tutaj się zainspirowała tym tytułem. I zwyczajnie zaczęliśmy szukać bardzo dużo wiedzy w internecie, na różnego rodzaju spotkaniach i to jest, słuchaj, jest ważne to poświęcenie, gdzie często ludziom tego brakuje, tak? Ja słowo z angielskiego sacrifice to było u mnie na początku dziennym, czyli masa nadgodzin, a czas wolny poświęcany na po prostu edukowanie się w kierunku, którym chcieliśmy się wyspecjalizować. No to powiedz, jak w tej chwili Ci się kręci biznes? Jak to wygląda? Wiesz co, no na dzień dzisiejszy mamy też sporo biznesów, które powstały tak naprawdę na początku, żeby wspierać tutaj ten portfel nieruchomości, który mi rósł, więc założyłem agencję najmu, założyłem firmę Project Management, która ogarnia remonty. Do tego doszła firma deal sourcingowa, bo już sam nie miałem czasu szukać tych nieruchomości, a to jest ważne, żeby znaleźć okazję inwestycyjną, a nie pierwszą lepszą na ulicy. I później, mając tyle też spółek, bo doszła do tego spółka związana z konferencjami, spółka związana z edukacją, warsztaty, i mając tak naprawdę tyle spółek, stwierdziłem, że ja za samą księgowość tak dużo płacę, że sam mogę sobie zatrudnić księgową, żeby pracowała tylko dla mnie, więc powstała też firma księgowa. Tak? Dlaczego moja firma księgowa? Bo mając tyle tych różnych firm dookoła, ludzie zaczęli też do mnie przychodzić i pytali, Dawid, wiesz co, ale jak ci ludzie to robią dla ciebie, czy nie mogliby tego zrobić dla mnie? To słuchaj, no to tak patrzę, co ty masz, to masz to, to można powiedzieć, że ty jesteś milionerem, tak? No z matematycznego punktu widzenia, no tak jak się liczy milionerów, to tak wychodzi, tak. Ale czyli... nie lubię tak o sobie... Ja rozumiem, ale ja stwierdzam fakty. No tak jest fakt, tak. Czyli w młodym wieku zostałeś milionerem, można powiedzieć. Takie fakty są, tak. Czyli jak nie lubisz tego tematu, jedziemy dalej. Tak, w funtach, w dolarach, w złotówkach tym bardziej. Dobrze, czyli jedziemy dalej z tymi... Co tam jeszcze wiedziałem? Pytanie też takie miałem od jednego z widzów. Tyle masz zajęć, tyle biznesów, jak ty sobie organizujesz czas, jak sobie z tym dajesz radę po prostu? Więc tak, no na początku, wiesz, wszystko trzeba się nauczyć od podstaw. To jest u mnie dobre jest to, że ja z każdym z tych biznesów sam przechodziłem, tak? Czyli na przykład mam firmę księgową, ale sam byłem na szkoleniach dla księgowych, żeby wiedzieć, jak te nieruchomości rozliczać podatkowo, tak? Więc żaden księgowy mnie nie zagnie, a wręcz przeciwnie, ja potrafię każdego tego księgowego zagiąć, który nie specjalizuje się w nieruchomościach. Więc ucząc się tego wszystkiego, ja po prostu musiałem, każdy ma z nas ograniczony czas. Doba trwa 24 godziny, więc ja się nauczyłem jednej rzeczy, nawet widzisz, mówię szybko po prostu, żeby szybciej rzeczy załatwiać. Ja się nauczyłem jednej rzeczy, że każdy dzień chcę mieć
wykorzystany na maksa, tak? Czyli po prostu układałem sobie kalendarz na cały tydzień, nawet na parę miesięcy do przodu bym Ci w telefonie pokazał. Aha, ale Ty ten kalendarz masz w głowie, czy gdzieś zapisujesz? Wszystko musi być zapisane. To jest, słuchajcie, nigdy nie istnieje. Jak jest w głowie, to jest totalna masakra. Jeżeli myślicie, że stworzycie cokolwiek, pamiętając tutaj w głowie, to jest to niemożliwe, bo ludzki organizm nie jest w stanie spamiętać tylu rzeczy, ile jesteśmy w stanie zrobić. Więc jeżeli spisujemy wszystko i przede wszystkim określamy to w czasie, kiedy to ma być zrobione, to wtedy to się będzie realizowało, tak? Ale no, nie wpiszemy też, że załóżmy, muszę wyremontować dom i wpiszę na to 1 dzień. No to wiadomo, że nie, tak? Czyli musimy też nauczyć się liczyć, co nam ile zajmuje czasu, czyli jak mamy rzeczy powtarzalne, tak? Czyli muszę wypełnić znowu dokumenty związane z zakupem, załóżmy, nieruchomości, tak? Dzisiaj to robi moja administracja, kiedyś robiłem to sam. Więc ja już wiedziałem, że na przykład to mi zajmie pół godziny i wypełniając sobie kalendarz na cały tydzień, patrzę, gdzie mam lukę, ok, jest luka we wtorek, pół godziny mam lukę na to. Później mam na przykład na spotkanie, tak jak mamy dzisiaj, tak? Czyli ja dzisiaj mam z sobą nagrania, zaraz po tym mam parę spotkań, parę rozmów i wszyscy są poukładani na cały dzień. I oczywiście może coś się zdarzyć, że na przykład, nie wiem, dzisiaj by siadł Ci sprzęt i mamy poślizg czasowy. Takie rzeczy się zdarzają, więc warto też mieć na uwadze, żeby była jakaś tam przerwa, załóżmy 20 minut, pół godziny, możliwość na margines błędu, tak? Bo te błędy się zdarzają. Więc co mi pomagało na początku, to przede wszystkim też Trello. Dla takich osób, które chciałyby zaczynać, czyli aplikacje, wszystko musi być zapisywane, tak? Czyli tam wpisywałem główne zadania i później przechodziłem do kalendarza i w kalendarzu umieszczałem to, kiedy to będzie zrealizowane. Jak sobie będziecie wpisywać wszystko, co chcecie zrobić, to zobaczycie, minie tydzień, miną 2, minie miesiąc, minie pół roku i nagle jesteście po prostu w innym świecie i sobie pomyślicie, ile rzeczy zrobiliście w tym czasie i wtedy jesteśmy efektywni. Bo tego czasu dużo gubimy na jakieś po prostu pierdoły dookoła, na jakieś rozpraszacze, tu coś obejrzymy, tam z kimś pogadamy i dużo jest po prostu rozpraszaczy dookoła nas i nie jesteśmy nawet w stanie policzyć, ile dziesiątek, setek godzin my tracimy tak naprawdę w tygodniu, w miesiącu, w roku przez różnego rodzaju rozpraszacze, więc skupić się jak laser i eliminować zadania jedno po prostu po drugim. Więc biznesu też się uczyłem na błędach, zatrudniając ludzi, ale do tego później może przejdziemy, bo chciałeś tutaj zadać pytanie. No właśnie, bo skoro jest tyle zadań, tyle targetów, tego wszystkiego, zaczynałeś biznes, na pewno były i porażki. Oczywiście. Czy chcesz o nich porozmawiać? Oczywiście. Czy była jakaś spektakularna? Pewnie, że tak. Pewnie, że tak. Wiecie co, teraz tak. W życiu każdy, wydaje mi się, ma jakieś słabości, tak? I mi się daje, że w życiu mężczyzny też się takie słabości mogą pojawiać, jeżeli mu na czymś zależy. I u mnie największe, najbardziej spektakularne porażki pojawiały się wtedy, kiedy moja żona chorowała na raka. Raz jak moja żona po prostu chorowała na raka, to we mnie przyszło takie załamanie i też po prostu moja czujność się uśpiła. I jak mając samych dobrych ludzi dookoła siebie, a też przecież wpuszczasz nowych i tych ludzi trzeba weryfikować i zawsze się może trafić taka osoba, która no nie będzie uczciwa, nie będzie rzetelna, więc raz po prostu się nadziałem i człowiek mi zrobił potężne straty na 100 000 funtów, więc to była jedna taka sytuacja. I doszło nawet do tego, że sprawa skończyła się w sądzie, gdzie my mieliśmy nawet na GPS-ie pokazane, że on jedzie służbowym vanem do magazynu, kupuje tam towar z naszej karty i na tym GPS-ie widać, że jedzie na projekt jakiś deweloperski, obcy, spędza tam pół godziny, nie mamy ani faktur, ani towaru, no jasno widać, że po prostu... Tak zwana lewizna. Tak jest. Znaczy... To było z GPS-u, chłopak powiedział, że każdy mógł przyjść do niego do domu, wziąć te klucze od tego vana, który stał pod jego domu i gdzieś tam pojechać. Więc to była jedna taka sytuacja. I jak żona wyzdrowiała, wszystko już zaczęło znowu duży wzrost, znowu jest sporo energii i niestety do mojej żony wrócił znowu rak i gdy znowu rak się pojawił, to po prostu sytuacja mi się powtórzyła, dokładnie ten sam schemat. Znowu przyszedł jeden człowiek i jak siedzę tak jak z Tobą, pytam się, jest to zrobione? Ty mówisz, że jest to zrobione. Okej, jest wbity ten gwóźdź? Jest wbity ten gwóźdź, tak? Okej, pieniądze wypłacone, firmom różnym powypłacone, kontraktorom powypłacane
Potem nagle mówimy, ej, no ale dlaczego agencja najmu nie dostała kluczy? Mówimy, sprawdzam i co się okazuje, projekty są do połowy skończone, żaden projekt nie jest skończony, pieniądze są wszystkie wypłacone i co musiałem robić? Wypłacać to z mojej własnej kieszeni, tak? I to mnie kosztowało, uwaga, gdzieś około 400 000 funtów, więc, bo tych projektów po prostu było dużo. Nikt o tym nie musiał po prostu wiedzieć. Ja jestem właścicielem, bardziej mi zależy tutaj na nazwisku niż na pieniądzach. Pieniądze zawsze można odrobić, nazwisko się ma raz na całe życie i w tym wypadku po prostu z mojej własnej kieszeni powypłacałem, podokańczałem różne projekty, gdzie tak naprawdę firmy, które już wzięły to, co miały wziąć, zniknęły już później, tak? Więc jak dostałeś 100% zapłacone, a masz połowę roboty, to jaką masz motywację, żeby dalej tą robotę kończyć, tak? I ten człowiek po prostu no, nie robił tego, co powinien robić, był wszystkiego nauczony, z każdym miał podpisywać umowy, z każdym miał płacić transzami, wszystkiego był nauczony, ale po prostu też nie chcę tutaj oskarżać, ale no też tam są różne jakieś tam podejrzenia, bo czasami się zdarzały takie sytuacje, że ktoś chciał mieć zapłacone w gotówce, ja musiałem iść do banku tą gotówkę wypłacać i później była sytuacja, że człowiek mówi, że nie dostał 10 000, ten mówi mu, że dał i są dwie osoby i mówią, dałem mu 10 000, ten mówi, nie dostałem 10 000, tak? I teraz, i teraz co ty zrobisz, tak? Więc musieliśmy wprowadzić nowe zasady, nowe reguły, że teraz są świadkowie, jest księgowa, jeżeli ktoś musi mieć bardzo gotówkę, wiesz, to jest dalej legalne, w Anglii można płacić gotówką, my na to i tak faktury dostajemy, no to po prostu ktoś musi być przy tym i podpisać ten odbiór, tak? Czyli wszystkie osoby, które są, muszą przyjść do biura, ja muszę iść do banku, wypłacić to i wtedy mamy na to pokwitowanie, mamy na to papiery, już nie tak, że wiesz, dobra, masz, idź mu daj, tak? Więc to są takie właśnie przykładowe porażki. I ostatnia taka wielka porażka, jeżeli chodzi, to już się nam zbiera, widzisz, tu już się robi z ponad 500 000 i ostatnia taka była, gdzie byłem troszeczkę wygodny. Wiesz, dużo się interesuję historią, gospodarką, ekonomią i wiesz, jest też ten świat kryptowalut, poprosiłem kogoś, żeby ktoś mi to ogarniał i raz na pierwszej hoście na plus zarobiłem 400 000 funtów netto, tyle już wiesz po tym, co zainwestowałem. No i drugim razem zainwestowałem 130 000 funtów, to urosło do 300 000 funtów i ktoś, kto mi przy tym pomagał, nie wiem czy popełnił błąd, tak mi się wydaje, ale na przykład coś się nazywa takim ledgerem, robił aktualizację jego przez jakąś, nie wiem, lewą stronę, wpisał tam hasła i wyczyścili mi tego ledgera. I to nie ma znaków, jeżeli chodzi o kryptowaluty, tego nie znajdziesz. Nie, tego nie znajdziesz, nie, gdzieś to poszło w ogóle jakąś na nieregulowaną giełdę i 300 000 funtów przepadło. Więc słuchaj, ja o tym mówię, jestem... Nie lubię nigdy zgrywać, wiesz, one man army, super guru, ścieżka usłana kwiatami, same zwycięstwa. Pewnie kogoś to by cieszyło, ale jak tutaj poznałem, bo też no, są osoby takie, które czerpią radość z czyjegoś nieszczęścia, dlatego tak dużo ludzi ogląda wiadomości w Polsce, tak, bo tam są same nieszczęścia i ludzie się karmią oglądając masę różnych nieszczęść, bo wtedy czują się, że okej, to u kogoś jest gorzej, tak. Ja lubię słuchać szczęśliwych historii, pozytywnych rzeczy, bo to mi dodaje energii i jak to powiem, poznałem kiedyś miliardera z Gdańska, miliardera, już nie milionera, pan Zbyszek Nowak, Grupa Nowak, właściciel wyspy Spiszów, hotelów Radisson, 90 parę spółek, stocznie, ziemia, projekty deweloperskie i tak dalej. I to Zbyszek powiedział, Dawid, złotą zasadą jest to, musisz zarabiać więcej niż tracisz, tak? Więc oczywiście te wszystkie straty to nie powstały z jakichś kredytów, to były z jakichś nadwyżek finansowych, więc o tyle jest dobrze, że raz, te nieruchomości bardzo dużo zarabiają, tak? Bo domy HMO przed różnymi tu kryzysami z oprocentowaniem czy z podwyżką energii, to zarabiała każda sztuka między 20 a nawet do 28 000 funtów, później to spadło do między 18 a 22 000 funtów, a domy typu single-let, czyli cały domek wynajęty, średnio zarabiał między 5 a 8 000 funtów na rok, tak? Więc jak to jeden z tych menadżerów, z którymi się kiedyś, ten człowiek, z którym się kiedyś sądziłem, jak on robił dużo jakichś błędów, mówił, nie ma co się martwić, Dawid dołoży z czynszów, więc no, takich pracowników nie chcemy, ale to są, słuchajcie, pojedyncze osoby, bo też nie chcę narzekać, bez pracowników nikt by żadnej firmy nie zbudował, więc pracownicy i szef muszą działać jak jedna drużyna, nigdy jak dyktator i podwładni, tylko jak trener, załóżmy drużyna piłkarska, jesteśmy w jednym teamie, tak? I ja mogę się tutaj pochwalić, że mnie wspaniali ludzie otaczają
i bez tych ludzi na pewno bym nie był w miejscu, w którym dzisiaj jestem. Jak sobie radzisz ze stresem, jeżeli takie sytuacje występują? Bo... Więc tak, jak za dużo rzeczy było na moich plecach, bo siedząc w każdej firmie, to zawsze coś się dzieje. Zawsze na przykład, nie wiem, tutaj gdzieś pękło kolanko, gdzieś tam zalewa woda, tam jest jakiś konflikt, tam jest jakaś jeszcze inna sytuacja, ktoś nie zapłacił fakturę, więc tego jest cała masa. Jak to wszystko będzie do Ciebie spływało, to po prostu nie wytrzymasz tego psychicznie, tak? Bo będziesz myślał o każdej rzeczy, którą musisz rozwiązać i nie dźwigniesz tego, więc ważne jest to, żeby przede wszystkim zbudować strukturę. Więc u mnie, ja to drogą ewolucji oczywiście budowałem, tak? Na początku ten stres przyjmowałem na siebie i rozwiązywałem tyle, ile byłem w stanie w ciągu tej doby, ale później trzeba było pomyśleć, że okej, trzeba zbudować jakąś decyzyjność, zbudować strukturę i właśnie najgorsze jest to, jak człowiek z etatu się uczy. Ja byłem człowiekiem z etatu, więc no, nikt mnie nie uczył, jak powinna wyglądać struktura w firmie, tak? I tyle, ile gdzieś się dowiedziałem właśnie robiąc swoje konferencje, poznając różnych ludzi, tyle mogłem wprowadzić, tak? Ale wiele z nich też robiło rzeczy na błędach, więc na początek pomogło to zdjąć stres ze mnie. Struktura, gdzie są pracownicy, ale są menadżerowie. Każdy menadżer jest odpowiedzialny za swoją firmę. Każdy menadżer robi miesięczny budżet i wtedy widzimy, ile po prostu wydał pieniędzy, ile firma zarobiła na miesiąc. I każda firma ma swoje KPI z angielskiego, czyli Key Performance Indicator, czyli też swoje cele i targety, jakie ma na konkretny miesiąc, tak? Czyli target, co on powinien wypracować, co on powinien zrobić. Jeżeli zrobił więcej, to super, brawo, jakiś bonus, może jakaś nagroda. Jeżeli nie, to co się wydarzyło, tak? I w tym momencie, jak są menadżerowie, to jest jedna struktura, a potem jest wyżej jest Personal Executive, to jest taka asystentka, plus księgowa, która jest też, można powiedzieć, koordynatorem zadań. I jeżeli coś się dzieje na linii menadżerów, gdzie potrzebują oni z czymś pomocy, to idzie do nich. Więc to jest wszystko rozwiązywane na odpowiednim szczeblu. Pracownicy, menadżerowie w swoich firmach, jeżeli menadżerowie mają jakieś tutaj coś strategicznego do rozwiązania, idą do tych, co są u góry. I jeżeli tam potrzebuje to mojego wglądu, to dopiero po przefiltrowaniu przez te wszystkie etapy przychodzi to do mnie, więc teraz ja się mogę na tyle cieszyć, że dużo informacji do mnie nie spływa i przez to nie buduje tego stresu, ale no, przez sytuację właśnie jaką mam rodzinną tutaj z żoną i z jej dolegliwościami, no to jednak gdzieś ten stres się pojawia i będąc też na różnego rodzaju spotkaniach, ludzie mówią, że Dawid, ty masz tak dużo na głowie i masz jeszcze żonę w takiej kondycji, ty musisz zacząć dbać o swoją psychikę. I zwyczajnie udało mi się poznać takiego psychologa, z którym raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie po prostu sobie rozmawiamy i to jest też dobrze, wiesz, gdzieś się wygadać, zrobić ten upust tego stresu, no tak. Żeby na przykład nie przyjdę i nie będę mówił mojej żonie, słuchaj, teraz się wydarzyła taka i taka sytuacja, muszę to rozwiązać, po co ona ma tego słuchać i przyjmować ten stres, ale we mnie też gdzieś to siedzi i jak ja sobie przegadam to z człowiekiem, a trafiłem właśnie na takiego, który jest psychologiem, ale sam gdzieś pracował w korporacji od pracownika do menadżera, czyli zarządzał ludźmi, sam ma dzisiaj firmę i taki człowiek po prostu rozumie mnie, tak? I to nie jest tak, że o tak Grzesiek, rozumiem twój ból i tak dalej. Nie, on potrafi coś konstruktywnego do mnie powiedzieć, że okej, ale jaki byś chciał mieć tego rezultat, jaki chciałbyś mieć z tego wynik, albo co byś chciał zmienić i mówi, no to dobrze, no to dlaczego nie zrobisz tego i tego, albo nie powiesz tego i tego. I wtedy myślę, no w sumie tak, no trzeba wyjść ze strefy komfortu, skonfrontować to z ludźmi i słuchajcie, teraz tak nie może być, musimy to zmienić, bo ja się nie czuję z tym dobrze przykładowo, tak? Zamiast to w sobie gnieść i dusić i przyjmować ten stres, więc na pewno psycholog pomaga, ale też dbanie o zdrowie, tak? Czyli zimne prysznice pomagają nam na pewno radzić sobie ze stresem. A kąpiele? No widziałeś dzisiaj beczkę. No widziałem, no faktycznie. Tak, widziałeś dzisiaj zimną beczkę. Niestety nie będzie czasu, bo jest dom, chciałem powiedzieć dla widzów, jest tak ogromny. Najpierw był plan pokazać, ale tutaj Dawid biznesmen, czas ciśnie. Może kiedyś, jak temat zainteresuje, jeszcze przyjadę, raz pokażę jak mieszka, ale naprawdę robi wrażenie. Także jeszcze zapytam, bo Dawid Gaduła rozgadał się, a jakim ty jesteś szefem dla swoich pracowników? Wiesz co, to byłoby pytanie, dobre, żeby zadać im, tak? Dobre, żeby zadać im. Dla tych, których... Daj jakiś numer, zadzwonimy. Dla tych, z którymi się na pewno pożegnałem, no to na pewno będę złym szefem, tak? Dla tych, z którymi jestem dobrym. Tylko ja też bym nie chciał oceniać, wiesz, ludzi, bo uważam, że też różne osoby mają różne talenty i ci, z którymi się pożegnaliśmy, może niekoniecznie to było, wiesz, miejsce, gdzie oni się odnajdują, może mają inne usposobienia, gdzie będą lepiej, wiesz, wykonywać swoją pracę.
ale no z tymi, z którymi działamy, no to mamy bardzo dobre relacje. Ogólnie jest super atmosfera, ja bardzo lubię kontakt z ludźmi ode mnie, z mojej firmy. Raz na jakiś czas właśnie, bo tutaj mamy taką sekcję jeszcze, saunę, jacuzzi, zimną beczkę, widziałem, gdzie na przykład zapraszam tutaj ludzi, przychodzi tutaj 30 osób i spędzamy na przykład wspólną wigilię, tak? Bo mam dosyć tak pół na pół, jeżeli chodzi o kobiety i mężczyźni. To nie jest jakieś tylko męskie grono. Nawet nie wiem, czy nie mam więcej kobiet niż mężczyzn, więc wszyscy biorą ze sobą ręczniki, rzeczy na przebrania, wyjazdy, wyjścia, czyli też budujemy te relacje w firmie, ale to też musi być dystans, tak? Bo to nie może być tak, takiej relacji, że wiesz, wszyscy będą uczciwi i przyjdzie na przykład, nie wiem, ktoś nowy i już się z tobą tutaj zakolegował i mówi, dobra, wiesz co, jutro ja nie przyjdę do pracy, bo mam coś innego do głowy. Nie, no, dalej musi być ten profesjonalizm. Tak, po pracy możemy, wiesz, tutaj się kumplować, ale w pracy musi być cały czas profesjonalizm. No, powiedz, Dawid, czemu wybrałeś akurat to miejsce, żeby sobie kupić mieszkanie? Wiesz co, taka śmieszna historia. Kiedyś przyjechał do mnie jeden z wykładowców na konferencję, które prowadzę i powiedział do mnie, Dawid, chciałbym zobaczyć takie miejsce, sobie w internecie znalazł, on był z Polski, Paweł Albrecht, pozdrawiam. Door w Sheffield. I ja mówię, no okej, no ale co tam jest? No tam są jakieś takie drogie domy, chcę zobaczyć, jak tutaj ludzie inni mieszkają, zamożni w tym mieście, więc w ogóle nie wiedziałem, jaki tego był cel, bo nigdy sobie nie wyobrażałem i Paweł powiedział do mnie wtedy, że pewnego dnia kupisz sobie tutaj nieruchomość. I wyobraź sobie, że no właśnie tak się stało. 8 lat później od tego momentu właśnie zdecydowaliśmy się z żoną. Nie jest uaktywniona. Zdecydowaliśmy się z żoną kupić w końcu tutaj dom. Zajęło nam 2 lata, żeby w ogóle dom tutaj na sprzedaż znaleźć, taki, który jeszcze nam by pasował. I ja ogólnie nie jestem osobą, która leci na drogie auta, drogie zegarki, ale z racji takiej, jak sam wspominałeś dzisiaj, wcześniej przed tym nagraniem, też jesteś ze wsi i po prostu byłeś przyzwyczajony do większych przestrzeni, tak samo ja. Na wsi te domy są znacznie większe i mamy dużo ogrody, dużo przestrzeni, więc zawsze o tym marzyłem. I to była jedna rzecz właśnie, którą zawsze chciałem zapewnić dla siebie, dla swojej rodziny. Chociażby po to, że ja jestem takim bardziej social guy, czyli lubię się spotykać z ludźmi, lubię kogoś przyjmować u siebie i chciałem mieć do tego po prostu warunki, żeby rodzina mogła przyjeżdżać, żeby ten czas, na którym najbardziej mi zależy, mógłbym spędzać tak, jak sobie wymarzyłem, tak? Bo pamiętajmy o tym, że każdy ma jakieś w swoim życiu cele i marzenia, tak? Ja nie twierdzę, że czyjeś są gorsze bądź lepsze. Ktoś by chciał mieć super auto, ktoś inny chciałby mieć jacht i takich ludzi też znam, jednych i drugich, a ja na przykład no, nie jarają mnie drogie zegarki, drogie auta, chociaż no, jeżdżę tutaj 7 tylko dlatego, że uwaga, wcześniej jeździłem starym Fiatem Punto, starym Fordem. Ford zepsuł się 5 razy i raz się śmiałem, bo odbierałem wykładowcę z Manchesteru i akurat mi zdechł i mówię, panie milionerze, wiem, że się pan pewnie odzwyczaił ciężkiej pracy, ale tutaj czas przyszedł na to, żeby popchać starego Forda, tak? I musiał rzeczywiście gościu pchać mi starego Forda i już ci wykładowcy mówili, Dawid, staćcie, zmień w końcu na lepsze auto, przestań tak dziadować, tak? I rzeczywiście tak troszeczkę dziadowałem. Tak, trochę luksusy sobie podarować. Tak, nie? i rzeczywiście tak dziadowałem i uwaga, auto mi wybrał też inwestor, bo ja się w ogóle na autach słabo znam. Więc nie wiedziałem, w jakim kierunku pójść i nawet taką rzecz, znowu tutaj bardzo ważny jest ten network, ludzie, którzy nas otaczają, więc ja porozmawiałem z osobą, która się pasjonuje autami i taka osoba mi tutaj doradziła w tym kierunku. No właśnie, bo jak mówisz, ty się autami nie interesujesz. Ja jestem BMW-kowy, ty i jak powiedz, oceniasz to auto BMW? Wiesz co, no... Kupiłbyś jeszcze jedno? Wiesz co, to jest właśnie ten problem, bo 7 mi się bardzo podoba, lubię bardzo to auto, jest bardzo wygodne, ciche i no ja się troszeczkę zakochałem, jak teraz wchodzę do innych aut, to mówię, no to nie jest to, ale tutaj z drugiej strony, jak teraz spotykam się z Brytyjczykami, to jest właśnie też fajne, jeżeli budujemy markę osobistą, jak ja spotykam się z Anglikami w Sheffield, no to Anglicy często, chociaż ludzie tego nie lubią, tak, to jednak oceniają po okładce, więc na spotkaniach też jest ważne, jak się prezentujemy, czym podjedziemy. Jest ten wizerunek ważny, tak, niestety. I często ludzie tutaj, załóżmy, pytają w Sheffield, a gdzie mieszkasz, tak? I jak ja na przykład mówię Door, no to już wszyscy wszystko wiedzą, tak, że to jest od razu ci traktują, że okay, że to nie jest ściemniacz, ten gościu musiał coś w życiu osiągnąć, że tam mieszka, i więc może warto zrobić z nim biznes po prostu, tak? I
Dobrze, Dawidek, a słuchaj, a gdzie my teraz jedziemy? Wytłumacz nam. Wiesz co, no mamy teraz troszeczkę trafik. Jedziemy w tym momencie do mnie, do firmy, ale po drodze też zaliczymy osiedle, które zbudowałem, bo tam napomnę o tym ciekawa historia, jak Polacy budowali w czasach, kiedy wszyscy inni stali. Dawid, słuchaj, powiedz mi, jak ty ze średniej krajowej... Minimalnej, o właśnie, jeszcze lepiej. W tak krótkim czasie zbudowałeś tak duże portfolio. Czy krótkim, to 10 lat, może ktoś by zrobił w tym czasie dużo większy portfel. No najbardziej wystartowałem w nieruchomościach na samym początku, no później próbowałem też innych rzeczy, bo dzisiaj mamy też 2 projekty deweloperskie, jeden na 20 mieszkań, drugi na 57 mieszkań. Jak starczy czasu, to możesz też zapytać, co się z nimi dzieje, no bo też zmiany tutaj, pandemia, inflacja też troszeczkę nam pokrzyżowały niektóre plany, ale wracając do samych początków, ja bym chciał ludziom to przedstawić, żeby po prostu można było to sobie policzyć, tak? Więc pracujemy sobie z żoną na etacie w takiej fabryce kanapek Greencore, dokładnie niedaleko w Kiwetonie był taki po prostu magazyn chłodnia za minimalną krajową i teraz no wiele z tej minimalnej nie zostanie, tak? To trzeba robić masę nadgodzin, 5-6 dni w tygodniu pracować po kilkanaście godzin dziennie, no oczywiście tutaj trzeba uważać, bo czasem zdrowia może nie starczyć. No i szukaliśmy tak naprawdę dodatkowych zarobków, tak? Więc w pewnym momencie wynajęliśmy dom, tak naprawdę na samym prawie początku tutaj pobytu w Anglii. No i dom miał osobno salon, 3 sypialnie u góry, tak? I na początku wynająłem to z kumplami i z żoną moją. Ci koledzy się gdzieś tam porozchodzili i poznajdowali w innych miejscach pracę i się po czasie powyprowadzali, więc zostały mi 3 sypialnie na piętrze. Ja byłem z żoną na parterze w salonie, więc porozmawialiśmy z landlordką, czy da nam zgodę podnajmować te pokoje. Już mając 3 pokoje na wynajem, no nie mieliśmy kosztów życia, tak? Te 3 pokoje w zupełności opłacały dom, rachunki, wszystko, co było z tym związane. I jakby nie patrzeć, dom jest dużym kosztem, jeżeli chodzi o nasze życie. Ja nikogo tutaj nie zachęcam do mieszkania z obcymi ludźmi, bo to jest zawsze jakiś dyskomfort. Mówię po prostu na moim przykładzie, jak my to zrobiliśmy. Mając ten dom, szukałem zarobków wszędzie, gdzie się dało, czyli jak mnie azjatyccy landlordzi pytali tutaj: Dawid, czy pomożesz mi z najmem, bo nie mogę nikogo znaleźć. Oni nie umieli nawet ogłoszeń na internet wrzucić, więc dla mnie to było po prostu bez problemu wrzucić ogłoszenie na internet i w taki adres jest dom bądź pokój na wynajem. No i już brałem jakieś tam dodatkowe fee od osoby wprowadzającej się i od osoby, i od landlorda, tak? Wtedy pamiętajmy, że też prawo się zmieniało. Dzisiaj agencja nie może brać fee od osoby wprowadzającej się, ale to mówimy o latach wstecz, tak? To była jedna rzecz. Druga rzecz, kupiłem stare auto Fiata Punto. Ludzie jeździli autobusem, ale autobus, robiąc przystanki, nie jechał bezpośrednio z domu do pracy, tak? Robiąc miks przystanków, dojeżdżał do pracy od centrum 1,5 godziny, tak? Ci ludzie 1,5 godziny musieli siedzieć w autobusie. Ze mną w aucie mieli 15 minut, tak? Ile czasu? Dziennie tracili 3 godziny na autobusy. W samochodzie tracili pół godziny, więc już brałem 3 osoby do tyłu, po 20 funtów na tydzień, auto mi się spłacało. Jeżdżąc do Polski, co mogłem wziąć, to brałem, co było tańsze w Polsce. Miałem nawet zamrażarkę kupioną, duże wędliny, duże kawałki serów i wszystko po prostu było mrożone i nawet starczało na pół roku, więc też małymi po prostu działaniami tutaj, małymi groszami, funt do funta i się szybko zbierało, więc pierwszy dom, uwaga, jak już zaczęliśmy szukać, najdłużej trwał zakup pierwszego naszego domu, bo pani się aż 6 miesięcy wyprowadzała, już się stresowałem, że do tego nigdy nie dojdzie, aż w końcu się wycofaliśmy i się wyprowadziła w 2 dni i wróciliśmy do niej. I kupiliśmy pierwszy dom i na to potrzebowaliśmy tak naprawdę 10%, wtedy to było 80 000 funtów, to jest raptem 8 000 funtów, tak? No nam się, całe pensje nam zostawały, każdego praktycznie, na jedzenie tam już niewiele wydawaliśmy, więc praktycznie całe pensje nam zostawały, innych kosztów życia nie mieliśmy, więc to była kwestia tylko paru miesięcy i mieliśmy pierwszy dom, a my nawet daliśmy na niego 15%. Drugi dom była rudera za 60 parę tysięcy funtów, więc tam też tak naprawdę od momentu, kiedy odebrałem klucze do pierwszego domu, już szukałem drugiego, już była cena zaakceptowana, za grosze go kupiliśmy, ale był do generalnego remontu. Tam było na remont wtedy potrzebne 20 000 funtów. Ja tych pieniędzy jeszcze nie miałem pieniądze na zakup zaoszczędzone i resztę pożyczyłem, znaczy połowę pożyczyłem od kolegi ze studiów, więc ważne, słuchajcie, ludzie często mówią:
A, temu się udało, bo ma kontakty. No oczywiście, że tak. Kontakty, słuchajcie, to jest najważniejsza rzecz, jaka jest w życiu. Nie ma czegoś takiego, słuchajcie, że wy nagle się budzicie, jesteście alfą i omegą i wszystko zrobicie sami, samo stworzycie. Właśnie budowanie czegokolwiek w życiu polega na posiadaniu odpowiednich kontaktów. 5 osób, które was otacza, to są najważniejsze osoby, które wy po prostu macie wokół siebie. I te kontakty pomagają nam również wzrastać. Więc pierwsza osoba to był mój kolega ze studiów i uwaga, pożyczył mi 10 000 funtów, więc na drugie 10 000 funtów ja robiłem wszystko, co mogłem, żeby już w trakcie remontu szybko to dozbierać. Jeżeli tam coś się przyciągnęło, już mi dochodziły czynsze z domu, gdzie wynajmowałem, z domu, który kupiłem, tam też podnęliśmy te pokoje, więc zaczynało to się szybko skalować, powoli się robiła z tego kula śnieżna. Dozbierałem tych pieniędzy, remont się skończył i jak przyszedł bank, to jest ważne, co jest w Anglii, tak zwany remortgage, tak? Dom był ekstremalnie tanio kupiony, bank jak go wycenił po skończeniu, to wartość tej nieruchomości się praktycznie podwoiła, więc on powiedział, że dam ci 75% tej wartości, bo musi mieć zabezpieczenie 25%. No i te 75% jest na tyle duże z tej nowej kwoty, że spłaciłem cały kredyt pierwszego banku i zostało mi więcej niż w ten dom włożyłem, tak? Czyli wszystko, co włożyłem, wyciągnąłem, spłaciłem kolegę i od razu kupiłem trzeci dom. Już w pierwszym roku mieliśmy 3 domy, które wynajmowaliśmy na pokoje. Na początku to były takie mniejsze nieruchomości. W drugim domu, no teraz tak, pensje, 3 domy, więc to tylko przyspiesza, tak? W drugim roku od razu też kupiliśmy 3 nieruchomości i tak w 2 lata i 1 miesiąc zajęło mi, żeby odejść z etatu i nagle tak, celem było odejść z etatu, robić wszystko, żeby odejść z etatu i być na swoim. Więc odszedłem z tego etatu. Jak odszedłem z etatu, uwaga, to był jakoś, ojejku, musiałem sobie przypomnieć, rok 2016, 17, chyba jakoś tak, 17 i prowadzę to, musiałbym teraz sobie poszukać tego. I uwaga, no pojawił się taki wyzwanie i co teraz, tak? Ja miałem jedyny cel, żeby odejść z etatu. I co teraz? I co ja teraz będę robił, tak? Mam teraz tyle wolnego czasu i jak ja go skonsumuję, tak? Więc jak pracowałem, później udało mi się zdobyć lepszą troszeczkę pracę, więc jak pracowałem już w tej lepszej pracy z nadgodzinami, wtedy tam na CNC zarabiałem miesięcznie, na konto mi może wpłynęło z nadgodzinami tam z 2000 funtów max. A z tych nieruchomości już wyciągałem spokojnie 6000 funtów miesięcznie, czyli tak naprawdę robiłem 3 razy więcej niż na etacie, więc było bez sensu cały ten czas spędzać i skupiać go na etacie, więc wyszedłem z tego etatu i dzięki temu, że występowałem też publicznie, bo ludzie mnie zapraszali do różnych tam jakichś ośrodków katolickich, na różne spotkania, żeby właśnie Polak zainspirował Polaków, że można robić coś tutaj więcej. No i tak sobie występowałem i przychodziły tłumy. Jak normalnie przychodziło tam 5-10 osób, tak przychodziło na małą salę, gdzie ci ludzie nie mieścili. Przychodziło 100 osób, 90 osób. No, nie było ich po prostu nawet gdzie tam pomieścić. Ja się dzieliłem dokładnie z historiami, dokładnie rozpisywałem jak, gdzie, na czym zaoszczędziłem, ile zarobiłem, ile musiałem włożyć, ile to mi zarabiało, żeby po prostu naprawdę jak małym dzieciom, żeby to było jak najbardziej proste, tak? Nie twierdzę, że to były małe dzieci, ale właśnie o to chodzi, że jak jest coś nowego, żeby to tak przedstawić, żeby to było po prostu proste i czytelne. No i na takim spotkaniu pojawił się człowiek, który był bardzo zainteresowany tym co robię i to był pierwszy inwestor, który zaczął ze mną współpracować, tak? Ja byłem bardzo otwarty, pokazywałem to, on powiedział, że on jest z Sheffield, zaprosił nas do swojego domu i pokazał, że on ma taki model z Anglikami gdzieś na południu Anglii, gdzie on im daje pieniądze, oni tymi pieniędzmi obracają i zaproponował mi to samo. Ja byłem w szoku, dlaczego ktoś chce mi dawać pieniądze, przecież może robić to samemu, tak? No ale on powiedział, że on nie chce się szarpać na remontach, nie chce stresować się z najmem, nie chce szukać tych domów, on ma po prostu nadwyżkę pieniędzy i on chce, żeby te pieniądze działały. No i stąd zaczęły właśnie powstawać takie pomysły, żeby pomagać też takim ludziom, tak? Budować ich majątki i ten czas zacząłem konsumować już coraz bardziej go zapełniać, na tyle, że pojawiali się już pierwsi pracownicy. Dobrze, a jeżeli, bo Ty właśnie dajesz dużo wiedzy i wiem, że Ty prowadzisz takie kursy, jeżeli ktoś by chciał takiej wiedzy zaczerpnąć, czy jeszcze to prowadzisz, czy to już jest temat zamknięty? Nie, wiesz co, cały czas to prowadzę i też tu taka ciekawa historia była, bo tak, na początku robiłem takie konferencje w jakiejś tam remizie, gdzie 200 osób przychodziło, małe koszty były
sali, po 5 funtów ludzie płacili i oni mówią do mnie tak, Dawid, wiesz co, ale jak ja bym chciał się nauczyć czegoś więcej, tak żeby no nie musiał jak ty przez lata chodzić gdzieś po różnych spotkaniach i się dowiadywać po jednej rzeczy, tak żebym przyszedł na 1 albo 2 dni i się wszystkiego nauczył naraz, czy byś mi zrobił taki kurs. Ja mówię, nie, po co, tu masz za 5 funtów, przychodź za 5 funtów, no ale ja nie chcę 2-3 lata chodzić, ja bym chciał, wiesz, 1 dzień i żebym jutro mógł wystartować. I tak mówię, no dobra, no to nie wiem, co byś chciał, nie? No i chciałbym, żebyś przygotował coś takiego, ja bym do Ciebie przyszedł na cały dzień, na 8-10 godzin i żebyś mnie wszystko nauczył i byśmy to rozpisali i tak dalej. Ja mówię, no dobrze, no to tak zrobiłem i na początek przyjmowałem po 4 osoby, jeździłem z nimi po moich nieruchomościach, po projektach i to zajmowało rzeczywiście od rana aż do nocy i tych ludzi było po prostu za dużo dla mnie. I było na tyle dużo, że mi po prostu zaczynało siadać gardło. Ja już nie miałem głosu i nie mogłem się skupić na tym, żeby samemu szukać, inwestować i działać. Zabierało mi to już za dużo czasu i w pewnym momencie zrezygnowałem z tego. I zebrała się grupka takich 30 osób i przyszli do mnie wszyscy po takim spotkaniu za te 5 funtów i mówią, Dawid, zebraliśmy grupę. I teraz jest pytanie, bo wiemy, że nie chcesz robić już dla małych grup, bo nie masz na to czasu, ale czy byś zrobił to dla takiej grupy 30-osobowej? I sobie pomyślałem, że okej, w sumie 30 osób, no to jak będę gadał raz na 2 miesiące, a nie 2 razy w tygodniu, czy tam 3 razy w tygodniu, no to już ma już dla mnie większy sens, tak? Więc zaczęliśmy robić warsztaty grupowe. I tak jak ja dzisiaj szybko rozmawiam, żeby w jak najkrótszym czasie jak najwięcej rzeczy przekazać. Nie wiem, czy to jest dobre, czasami nie jest tego za dużo. Dobre. Tak, wtedy też było napakowane wszystko na 1 dzień i tym ludziom rozsadzało czaszki, więc potem też to zmieniliśmy, że z 1 dnia zrobiły się 2 dni, a później z 2 dni zrobiły się jeszcze 3 dni, że jeszcze zostaje 3 dzień, gdzie jeździmy po projektach, pokazujemy wszystko i ludzie jeszcze zadają pytania już na sam jeszcze ostatni dzień. I tak, dalej to robimy. Na dzień dzisiejszy spod moich skrzydeł, tutaj się pochwalę, bez skromności, pozdrawiam Adrian Gorzycki, który często mówił, Dawid, jesteś za skromny. Z takich udokumentowanych, co mamy, że mają dzisiaj nieruchomości, od kilku do kilkunastu nieruchomości. Ostatnio nagrywaliśmy jednego z absolwentów, kto robił inwestycje na 1,5 miliona funtów w Londynie. Czy tam chłopacy z Portsmouth, którzy netto zarabiają też już 300 000 funtów, mówię netto. Więc mamy dużo już takich czempionów, można powiedzieć, którzy poszli all in w nieruchomości. No i na tą chwilę mamy 2000 polskich udokumentowanych landlordów, którzy wyszli spod moich skrzydeł. Plus tak naprawdę wiele tysięcy osób, które oglądają mnie tylko na YouTubie i z tego powodu zaczęli też kupować na własną rękę. No oczywiście też życzę im jak najwięcej, ale no to nie jest nigdy wiedza wyspecjalizowana. Potem przychodzą nawet takie osoby do mnie, którzy mają 5-6 nieruchomości i mówią, o Boże, czemu nie przyszedłem tutaj wcześniej, tak? Albo na przykład od ręki potrafiłem komuś z sali zaoszczędzić 40 000 funtów. Mamy masę takich historii. Być może te osoby teraz oglądają, mogą się w komentarzach pochwalić, co im to dało, bo jest bardzo dobry feedback, dużo pozytywnych komentarzy. To jest też fajne, bo staramy się, jest tam masa wykładowców, architekt, doradca kredytowy, prawnik, deal sourcer, więc księgowa, więc dużo osób pracuje też nad to, żeby tej wiedzy przekazać i są z tego naprawdę potężne efekty. Jak ja latam, słuchaj, lotniska, najczęściej Anglia, na przykład Polska, to nie ma momentu takiego, przepraszam, nie ma takiego lotu, że ktoś by mnie nie zaczepił i do mnie nie podszedł i mi nie dziękował, że Dawid, odmieniłeś mi życie. I to mi daje, słuchajcie, takiego drive'a, największego to właśnie mi daje drive'a. Dlaczego? Dlatego, że no, mam w życiu to, co chciałem mieć, tak? No, mam kochającą, piękną żonę, 2 dzieci, zawsze, ja byłem taki family guy, zawsze chciałem mieć właśnie taką rodzinę i cieszyć się życiem z nimi. Mam ten dom, mam to auto, więc tak naprawdę na co mam jeszcze dalej, wiecie, wstawać rano, tak? I motywację i taki największy napęd, to jest tak naprawdę paliwo rakietowe, to jest to, jak ludzie do mnie przychodzą, czy piszą do mnie, masę takich wiadomości też dostaję, że to, co robię, odmieniło im życie. I na przykład niektórzy pokazują, ktoś ostatnio pokazywał, że ślub brał na Kubie i mówi, że to dzięki mnie, bo zaczął inwestować, znaczy to była kobieta, zaczęła inwestować w nieruchomości, zaczęło im to się fajnie pomnażać i teraz ich stać na to, żeby zrobić wymarzony ślub dla siebie i dla rodziny gdzieś tam na Kubie i zdjęcia mi wysyła z tej Kuby i takich historii mam
Bardzo dużo i to po prostu tak motywuje, że wiesz, że to co robisz po prostu zmienia życie na lepsze, nie tylko tobie i twojej rodzinie, ale też otoczeniu, które jest bliskie, ale też takie tylko, które cię po prostu zwyczajnie obserwuje gdzieś tam w sieci i to jest piękne, bo uwaga, moi pracownicy mają już po kilka nieruchomości na wynajem, tak, więc sami widzą, że to działa, są gdzieś blisko mnie, blisko tego otoczenia, powtarzają te kroki. I ja nie mam z tym problemu, bo ludzie są zdziwieni. O, Dawid, ale to nie boisz się, że ci konkurencję robią, kupują też domy? No jaką konkurencję? Tu jest... Ale Dawidek, ja ci przerwę. Ja zauważyłem, że ten kraj, on daje takie możliwości, że tak. Tu można tak robić. Bo ja nawet nikogo nie ucząc, nie słuchając, ja po sobie wiem, że jest dobry biznes inwestować w nieruchomości. No oczywiście, no bo wiesz, wiele statystyk na to wskazuje. Mamy tak, cały czas rosnącą populację. Tutaj ma populacja rosnąć do 2060 roku. No dalej nie wiadomo, co po prostu będzie, tak? Ale już jakie są przewidywania przez najbliższe 30 lat, Anglia ma mieć nawet do 80 milionów ludzi. Gdzie Polska może w tym stuleciu spaść do 24 milionów, tak? Niemcy też populacja spadkowa, więc to jest jedna z niewielu zielonych wysp w Europie, gdzie ta populacja... Czyli ty robiłeś jakieś studia, ktoś ci robił kalkulacje, jak tu populacja się będzie rozwijać? Nie, to są dostępne badania, które znajdziecie w internecie przez wiele organizacji. Masa różnych organizacji takie badania właśnie przeprowadzały i to jest po prostu dostępne w sieci. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, w Wielkiej Brytanii mamy coś takiego, co jest Green Belt, tak? Czyli taka zielona trawka, łąki, pastwiska. Ja to z jednej strony rozumiem, oni nie chcą, żeby to wszystko zabudować, tak, żeby ta zieleń też tutaj była, żeby być też wystarczalnym, jeżeli chodzi o wyżywienie, żeby nie było jak było w II wojnie światowej, że jakiś pan z wąsami ich tutaj otoczy i nie będą mieli co jeść, bo są uzależnieni od zewnątrz. Stąd też jest bardzo mało terenu do zabudowy, tak? No i jak jest mało terenu do zabudowy, te działki są droższe, no ale domy nie mogą kosztować miliony, bo przecież normalnego człowieka nie będzie na nie stać, tak? Więc to co zawsze gdzieś tam musi się opłacać wszystkim stronom, no i tych domów powstaje zwyczajnie za mało. Rząd brytyjski sobie życzył jakiś czas temu, żeby rocznie budowało się 360 000 domów, deweloperzy dostarczali około 200, czyli każdego roku deficyt się zwiększa, a na dzień dzisiejszy to jest około 4,3–4,5 miliona domów brakujących, tak? No i już teraz liczą, że niedługo rocznie będzie potrzeba 500 000 nowych domów. No ale to, że potrzeba, to nie znaczy, że to 200 się nagle teraz rozciągnie na 400 czy na 500, tak? Więc już myślą, ale to zawsze, słuchajcie, rządy myślą, oni dużo myślą i się namyśleć nie mogą, bo już słyszałem różne te ich pomysły, odkąd tutaj jestem w Wielkiej Brytanii, no i myślą, a może zniesiemy ten Green Belt, tak? No to jeszcze nie zniesie. Jak zniosą, to wtedy będziemy gadać. Na tą chwilę jest po prostu ogromny popyt na nieruchomości. Rząd, żebyśmy przyjmowali tych ludzi do domów, nawet daje specjalne ulgi podatkowe. Jeżeli ty przyjmiesz do kogoś pod swój dach, to masz specjalną ulgę podatkową do określonej kwoty, że nie płacisz w ogóle od tego podatku. Po co? Po to, żeby po prostu ludzie zwyczajnie mieli gdzie mieszkać, tak? Więc jest ogromny popyt, niewystarczająca podaż i no może to brutalnie zabrzmi, ale dla takich jak nas, no to jest po prostu Eldorado, bo co my jeszcze wykorzystujemy? Wykorzystujemy jeszcze to, że co czwarty dom w Wielkiej Brytanii nie nadaje się do życia. Jest dużo jakichś tam starszych landlordów, którzy ani funta nie włożyli w te nieruchomości. No a my, w szczególności Polacy, to co robimy? Chcemy, żeby te domy były ładne, chcemy, żeby te domy były w takim standardzie, żebyśmy my się dobrze w nich czuli, więc często robimy generalne remonty, one są czyste, suche, pachnące, nie ma tego grzyba, nie ma tej pleśni, nie ma tych pluskiew, robactwa czy innych tam szczurów, bo tu naprawdę w tym kraju to się cuda dzieją. No i tego towaru takiego właśnie wyremontowanego domu brak, tak? I co się dzieje? Jakbyś wszedł na moją zamkniętą grupę absolwentów, gdzie ludzie cały czas zadają pytania, rozmawiałem z ekspertami na tym, na bieżąco, 24 na dobę, to jak ktoś zadał pytania, jak słuchajcie u was wynajem, to każdy pisał 3 dni, 30 osób przyszło, tak? Ja poczekałem tydzień, przyszło 25 osób, tak? I mamy tą możliwość, że wybieramy sobie osoby, które chcemy, żeby po prostu u nas mieszkały, tak? No bo tutaj też nie ukrywajmy, no jeżeli przyjdzie do ciebie ktoś, kto ma problem z prawem, tak? Ma problem z pracą, więc możesz się bawić w zbawcę narodów i mu pomagać i tak dalej,
ale często to się kończy, będzie się kończyło dla ciebie źle, tak? No bo niestety ci ludzie tego nie docenią. Ja to już, słuchajcie, przerabiałem, pomagałem ludziom, jak zaczynałem, każdemu chciałem dawać szansę, bo z we wsi pochodziłem, nikogo nie chciałem klasyfikować. I po prostu dużo poświęcałem energii, że nawet ja tym ludziom pracę szukałem, ale no, często nawet zwykłej wdzięczności nie otrzymywałem od takich osób i czasami się zastanawiam, czy to nie jest tak, może takie brutalne teraz tutaj powiem coś, że jak żyjemy w takim kraju, nie mówię tutaj, wiesz, gdzie jest wojna, załóżmy, ale żyjemy w takim kraju jak Wielka Brytania, gdzie możesz sobie łatwo podnieść kwalifikacje, pójść zrobić, nie wiem, nadgodziny, pójść zapłacić za kurs jakiś dodatkowy, na cokolwiek, na przykład na kierowcę ciężarówki, na spawacza, na operatora CNC, podnieść sobie, załóżmy, zarobki, to naprawdę można sobie to życie ułożyć. I jak widzisz na przykład kogoś w Wielkiej Brytanii, że to życie mu się nie układa, no to co jest tego powodem, na tak? własne życzenie. Czy to nie jest właśnie na własne życzenie? Nie chcę nikogo tutaj oceniać, kogoś coś może spotkać, mnie też wiele spotkało trudnych sytuacji w życiu, ale potrafiłem stać się z kolan i iść dalej, a nie teraz całe życie się użalać, co mi się tam przydarzyło, tak? Każdy z nas ma jakieś wyzwania, jeżeli chodzi o życie i po prostu trzeba sobie z tym radzić, tak? I tutaj takie pytanie jeszcze, co pomaga tak budować ten portfel nieruchomości w Wielkiej Brytanii, to jest to, że jest masa właśnie narzędzi, przez to, że ludzie nie mają gdzie mieszkać, żeby pomagać takim osobom jak ja, inwestować, budować te domy, powiększać po prostu tą sferę tutaj do mieszkania, tą ilość dachów w tym kraju i na przykład bardzo pożyteczne są tutaj spółki, tak? Inwestując w nieruchomości w Wielkiej Brytanii trzeba robić to koniecznie poprzez spółkę celową, która jest do tego. Mamy dużo lepsze udogodnienia podatkowe, po prostu inwestując jako osoba prywatna, a jako spółka, no to jest takie porównanie, jak gdybyś miał jechać teraz ze Sheffield do Londynu i wsiąść w auto, czy jechać na wrotkach. To jest po prostu taka różnica. Więc uwaga, 90% landlordów jedzie na wrotkach. Byłem na spotkaniu NRLA, ja byłem po prostu, wiesz, to jest taki czasem też kompleks, bo jesteśmy w innym kraju i myślimy, że pewnie ci ludzie są tu od zawsze, oni wiedzą lepiej. A co się okazuje? Że oni się mogą uczyć od nas, od Polaków, co jest w ogóle komiczne. I słyszę na tym spotkaniu, gdzie jest 2,6 miliona landlordów, tylko 10% inwestuje poprzez spółki. Czyli przez to, że nie znają się na prawie podatkowym, oni są łupieni przez taxmana, łupieni. No taxman im zabiera ponad połowę. Dlaczego? Bo nie mogą sobie nic w koszty wrzucać jako osoba prywatna, nie mogą sobie kredytu odsetkowego wrzucać jako osoba prywatna, czyli oni zarabiają kwotę brutto, muszą zapłacić od tego podatek, mało tego, wchodzą potem na wyższy próg podatkowy i płacą połowę z tego oddają praktycznie państwu od kwoty brutto, tak? Czyli jeszcze nawet nie zarobili, więc to jest totalnie bez sensu. No inwestując poprzez spółki to mamy masę kosztów, mamy kredyt odsetkowy jest kosztem, remonty są kosztem, pensje na przykład jak sobie robimy dyrektorskie kosztem, wszystko tak naprawdę co legalnie możemy wrzucić w firmę to jest koszt, tak? I dopiero od tego co jest wypracowane na plus, dopiero wtedy się płaci podatek, ale często jak inwestujemy, kupujemy kolejne nieruchomości, to uwaga, ja zamykam spółki nieruchomościowe na minusie, a mam coraz więcej pieniędzy na tych spółkach i coraz więcej nieruchomości. Jak to jest możliwe? Właśnie tak, że jak kupiłem taniej dom, zrobiłem ten remortgage. Remortgage to jest tak naprawdę zwiększenie hipoteki. Ja dostaję pieniądze z banku, ale to jest hipoteka, to jest do oddania, tak? Więc rośnie mi nieco rata kredytowa, ale mam duży kawał kapitału, który mogę reinwestować, tak? I on się nie liczy jako dochód, a remont już się liczył jako dochód, tak? Więc mam kupę pieniędzy, za którą zrobiłem remont, ona się nie liczyła jako dochód, więc nie ma plusa w rozliczeniu, a jest remont i jest minus, tak? Więc zrobił się nam minus, a nie było plusa i stąd możemy zamykać je na minusie, bo wtedy czynsze muszą przegonić te remonty, żeby była spółka na plus, ale jak dużo inwestujemy, to możemy bez problemu te spółki zamykać na minusie, mając coraz więcej. Ktoś powie, o Boże, świat jest niesprawiedliwy, bo dlaczego ja na etacie, ja też byłem na etacie, tak, i płacę duże podatki, a Dawid na spółkach nie musi. No właśnie, jak spółki mają różnego rodzaju
udogodnienia, to wtedy kraj się rozwija, bo te pieniądze, przecież ja ich nie przyjadam. Przecież ja tutaj nie kupuję jakichś, nie wiem, nie idę teraz z tobą, znudziło mi się, kupię 20 par nowych butów, tak? Więc ja te pieniądze reinwestuję i co dzięki temu robię? Pomagam tej gospodarce napędzać dalej, tak? Jak ja reinwestuję, to masa ludzi ma z tego pracę. To nie jest tak, że ja te pieniądze wysyłam i one idą, kurczę, w kosmos, tylko one idą do ludzi, do osób prywatnych, tak? Więc to napędza gospodarkę. Ja uważam, że tak naprawdę rząd powinien się najmniej wcinać, jeżeli chodzi o osoby prywatne i czy to firmy, bo tak naprawdę rządy tylko szkodzą i zawsze później jak narobią problemów, to sięgają do wszystkich naszych kieszeni, więc to są spółki, które pomagają. Druga rzecz to są też tak naprawdę finansowanie. Możemy mieć jednego buy-to-leta, a możemy mieć ich 100 czy 1000, tak? Czyli domy inwestycyjne, hipoteki tak zwane inwestycyjne, to są właśnie buy-to-let i uwaga, można kupować też nieruchomości i płacić tylko kredyt odsetkowy. No i teraz ktoś powie, dobra Dawid, ale kupiłeś nieruchomość i płacisz tylko odsetki, to kiedy ten dom będzie twój? A po co on ma być twój, tak? To jest też pytanie. Ma zarabiać, oczywiście. I ciekawostka taka, ja domy kupowałem po 60-80 tysięcy tutaj w tym mieście. Dzisiaj te domy były wyceniane przez banki między 220 a 260. Najgorsza moja nieruchomość, którą kupiłem za 8 dych, najgorsza, była wyceniona na 160, czyli dwukrotnie. Najlepsza kupiona za 65, a była wyceniona na 260. I teraz taka postać tutaj z brytyjskiego rynku. Starszy pan Simon Zucci, który kupował kilkadziesiąt lat temu domy w Birmingham po 30-40 tysięcy funtów za sztukę. Ponad 30 lat temu. On je sprzedawał gdzieś około 5 lat temu i uwaga, za jeden dom dostawał 400 tysięcy funtów. On jednym domem spłacał kredyty na 10 nieruchomościach. Jeżeli chodzi o nieruchomości na wynajem, podkreślam, na wynajem, w szczególności centrum i północ Anglii jest najlepsza na świecie. Nie mówię tu o flipach, nie mówię tu o deweloperce, to może już być podobnie jak reszta świata, ale na najem to mówi się, że to jest najlepszy rynek na świecie. To gdzie przyjechaliśmy teraz? Więc zajechaliśmy na taki ciekawy projekt, tutaj mieliśmy osiedle, mogę was tutaj oprowadzić. Dlaczego chciałem o tym wspomnieć? Bo osiedle jak osiedle, ale to jest po prostu na tyle ciekawa historia z tego względu, że my jako jedyni w tym hrabstwie, a może tak naprawdę w większości tej północnej Anglii, w czasach pandemii budowaliśmy tutaj to osiedle, pomimo że wszyscy nie stali, tak? Osiedla, budowy były tutaj zwolnione z tego, że nie trzeba było siedzieć w domu, można było dalej pracować, więc my tutaj wykonując ten projekt mieliśmy, uwaga, większość wykonawców Anglików. Często ludzie myślą, o Dawid, wzbogaciłeś się na tym, że miałeś tanią siłę roboczą, a tu jest, słuchajcie, wręcz odwrotnie, bo Polacy potrafią się cenić na tym rynku i tak naprawdę trzonem, które są twoje? Znaczy, to były wszystkie nieruchomości, cały ten rząd plus nieruchomości. Cały rząd, czyli od góry, bo tak... Ja nie wiedziałem, że to jest taka skala, wiesz? Cały ten rządek ja nieruchomości, tam jest jeszcze z tyłu, nie będę wchodził, bo tam widzę jacyś mieszkańcy chodzą. Aha. To zbudowaliśmy, słuchajcie, tak naprawdę ciężką pracą, bo jak usłyszałem, że dzieje się pandemia, już wtedy się zaczynałem stresować i mówię, słuchaj, tutaj była jedna osoba, która na miejscu pilnowała tego, zamówmy jak najwięcej rzeczy, które możemy, żeby po prostu nie stanąć z budową. I później po prostu inne fabryki zatrzymały się, niektóre hurtownie, bardzo ciężko było zdobyć towar. Nam się na szczęście to udało. I z takich ciekawostek, słuchajcie, coś co jest w Polsce dla Polaków wszystko oczywiste jest, tak? Że na przykład skąd się bierze grzyb, że może być dziurawy dach, może być coś z rynną. Tak, zobaczcie tutaj, tu mieszkają ludzie z Azji, dokładnie z Chin. Jest, uwaga, spójrz na tą rynnę, nie wiem czy to widać. A jest. Raz słuchajcie, z dobrego serca. Zajechałem tutaj z dobrego serca i zapukałem do pani, mówię, musicie tą rynnę naprawić, bo wam się leje woda po ścianie i wyjdzie po prostu grzyb w środku. Była po prostu, mieliśmy tutaj powódź w Sheffield, były ogromne wiatry, coś się musiało stać, że tamta rynna po prostu puściła w tamtym miejscu. I uwaga, zamiast to naprawić, wyczyścili zewnętrzną ścianę, ten mech, tej rynny nie naprawili, ale napisali do mnie maila z odprawnika, gdzie ja jeszcze chciałem im pomóc, strasząc mnie, że ja mam przyjść to naprawić, gdzie już dawno gwarancja wygasła, więc już mnie to nie obowiązywało. Mówię, w tym momencie musicie iść do ubezpieczalni, więc słuchajcie, no to jest, ja na to mówię, że to jest troszeczkę karma, bo te same osoby, jak sprzedawaliśmy to nieruchomości, to
na tydzień przed napisali do nas, że mamy obniżyć cenę ze 170 na 150, bo inaczej się wycofają, a już te 2 domy z tyłu my sprzedawaliśmy za 200 000, tak? Bo mieliśmy tam jakieś pary, te pary się rozeszły, rozpadły, już tam nieważne, wróciły one na rynek i w tydzień czasu wystawiliśmy je drożej, za 200 000 się sprzedały, więc mnie tak naprawdę nic tutaj nie wiązało. Oni mieli jakieś 500 funtów depozytu, mógłbym im te 500 funtów oddać i powiedzieć, że cena idzie do góry do 200 000. Więc jak taką zagrywkę zrobili, ja im po prostu powiedziałem, że słuchajcie, jak nie zakończycie w piątek za 170, od poniedziałku macie nową cenę za dom 200 000. Oczywiście zakończyli i ktoś mówi, Dawid, ale czemu tego nie mogłeś zrobić? Więc sobie wyobraź sytuację, że czekasz na wymarzony dom dla siebie, dla swojej rodziny i nagle deweloper ci podnosi cenę i mówi, że była pandemia czy coś innego o 30 000 funtów, tak? Ja bym nie chciał budować właśnie swojego majątku, swojego biznesu na historiach takich, gdzie ktoś musi na tym cierpieć. Ja lubię zawsze, jak jest sytuacja win-win, no i tutaj tak naprawdę ta historia tego osiedla wiązała się z masą wyzwań, tak? Dlaczego o tym mówię? Żebyście sobie nie wyobrażali, że jak coś będziecie w życiu budować, że to będzie łatwe, szybkie i proste, to będzie często okupione tak naprawdę dużym zaangażowaniem, dużą pracą, też stresem, bo będą cały czas różnego rodzaju historie losowe, które będziecie musieli rozwiązywać, tak? Prosty przykład, nawet na projektach deweloperskich trzeba się pilnować. Tam był zrobiony drenaż tu na tej ulicy i mieliśmy, uwaga, wyceny od 125 000, ostatecznie zrobiliśmy to poniżej 30 000 funtów i teraz wyobraźcie sobie, jakie te rury ściekowe musiały być, żeby za 120 000 jest różnica taka cenowa, że jest prawie 100 000 funtów różnicy cenowej. Ja się śmiałem, że kupa za te 120 000 będzie spływała złotymi rurami, no ale to jest właśnie to, na co musicie zwracać uwagę. Nieważne, czy jesteście dużym biznesem, czy małym biznesem, zawsze ktoś będzie chciał tak zwane take advantage on you, czyli no, wycisnąć was jak cytrynkę i musicie być wiecznie czujni, żeby po prostu nie dać się innym wyciskać. Musi być, ja tak wierzę, sytuacja win-win, że i my jesteśmy zadowoleni, ale zawsze też druga sytuacja zadowolona. Cała. Czyli nie budujmy nigdy biznesu na takiej zasadzie, że tylko my zyskujemy, inni tracą, bo to jest też krótkoterminowe. Ludzie, słuchajcie, to jest zawsze mały świat, ludzie nie będą polecać, ludzie będą źle o was mówić wtedy, marka będzie traciła na wartości i w pewnym momencie nawet nie wiecie, kiedy firma się zwinie, a jak robimy tak, żeby też klient był zadowolony, ale też nie kosztem naszym, to musi być sytuacja win-win, tak budujemy właśnie długoterminowo firmę i naszą markę. Zapraszam was z tego miejsca, tutaj prosto od naszego biura. Więc tak, właśnie Grzesiek, tutaj dojeżdżamy do biura naszego, więc z takich ciekawostek zaczynałem też, takie biuro miałem, to było, tak się śmiali się niektórzy, że to jest pomieszczenie na szczotki, nawet nie było tam okien, a latem było po prostu tak gorąco, że nie szło wytrzymać, trzeba było drzwi otwierać, ale od czego się zaczynało, ja to bardzo dobrze wspominam. No wtedy wiadomo, no, człowiek na pieniądzach nie śpi, więc chciał po prostu zaoszczędzić na tym, co mógł. No a wraz z czasem, jak załoga się powiększała, to trzeba te biura również zmieniać, więc zaproszę was teraz tutaj na ostatnią część naszego programu. Tak, także już dojechaliśmy do biura. Dawid mnie oprowadził po biurze, czyli ten pokój nie jest jedynym. Ty oprowadzałeś mnie. Tak, no mamy dużo. tutaj parę biur. Czyli na jaką skalę ty działasz? Więc tak, no na dzień dzisiejszy głównie menedżerowie mają tutaj miejsca w biurze z tego względu, że wiele osób po prostu działa w terenie, tak? Czy to są na przykład remonty, czy znajdowanie nieruchomości, samych deal sourcerów, włącznie w deal sourcingu to jest na dzień dzisiejszy 9 osób. I te osoby koncentrują się na tym, żeby od poniedziałku do piątku szukać po prostu okazji inwestycyjnych i tak naprawdę trzeba obejrzeć dziesiątki nieruchomości, żeby wpadła ci jedna. Bo to nie jest sztuką iść po prostu kupić coś z rynku. Tak naprawdę to też nie trzeba szukać, wiesz, nieruchomości prosto od klienta poza agentem, tak? Często te nieruchomości, które są sprzedawane przez agentów, to po prostu 1 na 20, 1 na 30 będzie tam człowiek, który będzie na przykład skłonny zejść z ceny, skłonny do negocjacji, albo zależy mu na czasie, żeby szybciej sprzedać, więc to jest jeden dział, drugi dział to jest tego project managementu, gdzie są osoby odpowiedzialne za dobieranie kontraktorów i prowadzenie projektu tak, żeby wszystko było wedle
prawa i regulacji, tak? Czyli nie, słuchajcie, cowboy builders, to są błędy początkujących. Ja takich błędów, jakby my byśmy mieli dzisiaj o moich wszystkich błędach rozmawiać, to byśmy musieli mieć dodatkowy jeszcze 2 odcinki, bo najgorsze jest to, że jak człowiek się uczy, nie ma, tak naprawdę uczy się na błędach, no ale tak mówię, potem mamy ten project management, gdzie oni dobierają wszystkich, ci ludzie muszą być certyfikowani, czyli na gaz, elektrykę, energooszczędność domu trzeba wystawić certyfikat, więc jest sporo regulacji i to robią ludzie, co mają po prostu papiery na to, tak? Czyli to nie są project managerzy typu pan Jasio, który przyszedł z ulicy, tylko są osoby, które są wykwalifikowane i pozdawały różnego rodzaju egzaminy. Następnie, jak już ten dom zostaje znaleziony, wyremontowany, przychodzi to do agencji najmu, która szuka odpowiednich lokatorów pod te nieruchomości. Z agencji najmu no, mamy jeszcze firmę księgową i jeszcze parę innych działalności, które albo już powstają, albo są w toku, więc te wszystkie firmy, które Ci mówiłem, jeszcze są konferencje, jeszcze są edukacje, firma jeszcze deweloperska osobno, która robi projekty deweloperskie. Więc no, wszystko to musi być po prostu osobno. No a z takich ciekawostek, no, na dzień dzisiejszy na stałe, które dla nas pracuje, są to osoby tutaj, plus tak naprawdę kontraktorzy, którzy robią już tylko dla nas. No to będzie gdzieś z ponad 40 osób i na dzień dzisiejszy rocznie przekazujemy też do inwestorów ponad 100 nieruchomości. Tak? Chcielibyśmy to zwiększyć do 200. I często ludzie, którzy po prostu nie mają czasu na to, żeby samemu jeździć, remontować, szukać, wynajmować, po prostu przychodzą do nas i tutaj mamy bardzo rynkowe te ceny są, tak? Dla kogoś może to być dużo, ale w porównaniu do Brytyjczyków, jak ja byłem ostatnio na evencie, to nawet 2 razy więcej potrafią brać Anglicy za te same usługi. Znalezienie domu przykładowo to jest 4000, między 4 a 5 tysięcy funtów. Poprowadzenie remontu to jest, project management to jest 4000. Agencja najmu to są jakieś standardowe stawki. W zależności od tego, czy to są pokoje, czy domy całe wynajmowane, księgowość, to są, nie ma u nas, słuchajcie, cen premium, to jest ważne. My nie walimy cenami premium, żeby po prostu wykorzystywać moją markę i wyciskać klientów. Chcemy, żeby oni zarabiali. Mega często mamy takie debaty, co zrobić, żeby ten człowiek więcej zarobił, bo jak on zarobi, to wiemy, że przyjdzie i kupi kolejną nieruchomość. Więc w naszej tutaj intencji i misji jest to, żeby tym ludziom te majątki rosły, bo im oni będą się robili majątniejsi, tym tak naprawdę moje firmy, które ich obsługują, będą też mogły rosnąć. No i mamy sporo takich osób, które od kilku, nawet do kilkunastu nieruchomości już zainwestowały, ale są też osoby z Polski, które, uwaga, nawet na funty przewalutowały 20 milionów złotych, tak? Więc to są też więksi gracze, ale żeby nie straszyć tych mniejszych, są to też osoby, które mają mniejszy kapitał, tak? 60, 80, 100 tysięcy funtów, bo już na północy, gdzie te domy są znacznie tańsze, my, uwaga, domy znajdujemy w okolicach Sheffield, Leeds, Nottingham, Manchester, niekoniecznie w samych dużych miastach, bo ceny mogą być 2 razy większe, a najem już nie będzie 2 razy większy. A jaka jest minimalna suma, żeby wystartować na przykład z kupnem drugiego domu? Jest jakaś? Wiesz co, jest... na północy, jeżeli kupujesz dom, to będzie... Midlands, powiedzmy w Midlands. Jeżeli kupujesz dom za 100 tysięcy funtów i nie potrzeba remontu, no to wystarcza Ci już tam 30 tysięcy funtów z hakiem, tak? Ale jeżeli chcesz kupić coś, gdzie wyciągniesz kapitał po remortgage'u, to są często domy do remontu. I taki remont też trzeba uwzględnić i to są remonty w zależności od tego, co jest potrzebne do zrobienia. Może to być jakieś odświeżenie od 10 nawet do 40 tysięcy funtów, tak? Więc to wszystko zależy od danego projektu i to jest coś, co dla mnie jest bardzo pasjonujące, bo to jest taki bardzo żywy organizm, tam się dużo dzieje w tych firmach, dużo ludzi bierze w tym udział, jest po prostu też ta adrenalina, więc to z tym tak naprawdę każdego roku... Zasiałeś we mnie ziarenko inwestora. Miałem sobie już dać siana, ale coś pomyślałem, jak będę miał remortgage, bo niedługo mi się zbliża remortgage. Tylko, że było tak, ja miałem zafiksowany na 5 lat, 2 lata temu było niecałe 2%, teraz skoczyło. Ciekawe, jaki za 3 lata będzie. Czy jakieś są, masz jakieś... Przewidywania? No, co do... Mi się wydaje, że miałeś też takie pytanie od widza? Widzów, tak. Tak, ale jasne, wiesz co, taki... To w ogóle przejdziemy już właśnie do pytań od widzów. Jasne. To będzie jako pierwsze, no jasne, dobra. Więc jeżeli chodzi o przewidywania stóp procentowych, wiesz, to też się opieramy na tym, co się dzieje na świecie, tak? Ale często jest tak, że Wielka Brytania po prostu kopiuje ruchy z USA i zanim byli leburzyści, zanim ogłosili budżet, to wszystkie instytucje tutaj w Wielkiej Brytanii rozpisywały, jak będą stopy procentowe spadać przez najbliższe parę lat, tak? Mamy dzisiaj
już koniec grudnia. No i ostatnie posiedzenie Bank of England, wszyscy przewidywali, że znowu spadnie. I zostało na 4,75, tak? Więc po ogłoszeniu właśnie nowego budżetu przez leborzystów, no po prostu na razie obserwują, ale zanim był ten budżet ogłoszony, wszystkie organizacje Wielkiej Brytanii przewidywały przez najbliższe lata spadki, nawet w przeciągu 3-4 lat z powrotem do 2%. Czyli tak? nie ma szans. Więc ja myślę, że w długim terminie te stopy i tak będą spadać. Ale słuchajcie, czy to będzie tak nisko, jak było wcześniej, to się okaże. Dużo zależy od tego, jak rząd będzie wydawał. Jeżeli rząd będzie sporo robił do druku, będzie na swoje różne głupie pomysły wydawał pieniądze, tak naprawdę to są nasze pieniądze podatników, bo my musimy na to potem w podatkach oddać, oni robią inflację, więc jak będą zwiększać inflację, to te stopy nie będą spadać. Więc wszystko zależy od tego, co będą robić ci rządzący, ale każda sytuacja w nieruchomościach tworzy możliwości do zarabiania, bo wysokie stopy powodują to, że ceny tak szybko nie rosną, więc jak kupujemy, inwestujemy, to wtedy mamy lepsze pole do negocjacji. I to jest, słuchaj, piękne, tak ty mówisz o tym, że zamrażałeś raty kredytowe. Wyobraź sobie, że teraz kupujesz dom za kwotę X, tak, i duże stopy powodują to, że on tak szybko nie rośnie na cenie. Ale mija 5-10 lat, stopy procentowe spadają, więc ty za X lat zamiast płacić więcej, płacisz mniej. To jest jedna rzecz, a druga, czynsze cały czas rosną. Zobaczcie sobie historię, jak czynsze rosną. Ja na przykład znam starych landlordów, którzy domy wynajmują za 300 funtów, gdzie ja mam na przykład w tej miejscowości pokój za 500, pokój jeden. I to jest długoterminowo i tak wychodzisz na tym obronną ręką, więc jak są duże stopy, to zarabiasz na tym, że możesz dom taniej kupić, a jak są niskie stopy, no to ciesz się, żebyś miał w tym momencie duży portfel nieruchomości, bo wtedy one szybciej wszystkie rosną na wartości, tak? Więc każdą sytuację można zawsze przekuć w zwycięstwo. Aha, nie wiem, czy to by się wiązało właśnie, bo to było pytanie, czy obniżki stóp procentowych ewentualnych wpłyną na ceny... Zawsze. No, zawsze. Zawsze obniżki stóp procentowych wpływają na wzrost cen nieruchomości, szybszy wzrost cen nieruchomości, bo do tego też doliczamy popyt, tak? I jaka jest też podaż, czyli dostępność tych domów, tak? Więc popyt jest ogromny, dostępność jest niska, ale no gdzieś ten sufit jest, tak? Więc no, te zarobki muszą nadgonić, no a co się dzieje? W kwietniu podnoszą znowu minimalną krajową, więc no też ludziom zarobki będą podniesione i będą po prostu, będzie ich bardziej stać na te nieruchomości. No, czy to jest dobre, czy nie? No firmom też się często obrywa, tak? Nie każda firma będzie w stanie podnieść te minimalne krajowe, no ale takie są po prostu realia. Ja tak obserwuję ceny paliwa, bo to wszystko idzie. Teraz jakby paliwo tak poszło w dół, ale to mniejsza z tym. Rozmawiamy w paliwie to dużo jest rządowych różnych podatków. Tak, tylko że jak paliwo idzie w górę, to wszystko, to jest tak jakby domino. Tak. Ruszysz paliwo, to wszystko się wszystko drożeje, tak, no bo wszystko opiera się na energii, tak? Im jest tańsza energia, tym tak naprawdę każda usługa jest tańsza, tak? Twój transport, załóżmy, będzie tańszy. Wyprodukowanie chleba będzie tańsze, tak? I to się o to rozbija. I słuchajcie, na nieszczęście Polaków w Polsce jest najdroższy prąd w Europie, tak? I miały powstawać te elektrownie atomowe, nie powstają. I no, tego życzę, ale to powinno powstawać już raz, dwa, trzy, a nie siedzieć tam w papierach, no bo każdego roku ci ludzie tracą pieniądze po prostu. Odnośnie tej zielonej energii, oni tutaj w Anglii chyba jakoś tak mniej niż Niemcy się tym... Wiesz co, konserwatyści mniej, nawet w świecie nieruchomości 2,25 miało wejść energooszczędność domów na wynajem. Minimum C. Minimum C. Więc Rysiek Sunak to wyrzucił do kosza, bo po prostu większość tych landlordów powiedziała, że nie dadzą rady. Nie dadzą rady tego dostarczyć, ale tak naprawdę troszeczkę mi się wydaje, że ci ludzie są chyba trochę zachciwi, tak? Bo ja mam wszystkie swoje domy na EPC-C, czyli mam tą energooszczędność, więc mnie to w ogóle nie ruszało. Jak mam być szczery, nawet się z tego cieszyłem, bo mówię, te wszystkie rudery wyjdą na rynek, my je wszyscy tutaj Polacy, te wszystkie rudery zgarniemy, przywrócimy je do życia i to tak naprawdę ma duży, też nie tyle, że wiesz, że my robimy biznes, robimy finanse, ale to ma duży impact na społeczeństwo, bo całkiem inaczej twoje zdrowie mentalne wpływa na twoje otoczenie, w jakim ty domu żyjesz, czyli żyjesz w domu czystym, pachnącym, a całkiem inaczej jak żyjesz w domu zagrzybiałym. Ostatnio słuchałem
na takim spotkaniu byłem, gdzie mayor Manchesteru się wypowiadał, że właśnie domy w Manchesterze niektóre są w tak tragicznym stanie, że 2-letnie dziecko zmarło po prostu od grzyba, od pleśni w domu i to są, słuchajcie, przykre sytuacje, więc no, Polacy by na tym konkretnej rzeczy mogliby na pewno zyskać. No ale leburzyści teraz jak przyszli do władzy powiedzieli, że będą chcieli to przywrócić, żeby weszło to IPCC w 2030. I w tym momencie ja zaproszę do komentowania, jeżeli ktoś z widzów by chciał jakiś temat poruszyć w następnym odcinku, jeżeli Dawid się zgodzi, to byśmy zrobili, bo temat to jest imperium, to jest temat rzeka, nie jesteśmy w stanie w jednym dniu wszystkiego zrobić. Ja tylko tak zaprezentowałem Dawida, sylwetkę, kim jest, ale temat mnie przerósł. Ja bym tu musiał spędzić z tydzień, ale jak najbardziej. Zapraszam do komentarzy, jakie tematy fachowe, co się poduczyć. Dawid... Ja z chęcią się dzielę, tak. Bo ja czerpię z tego przyjemność. Jak wiesz, widzę jak inni ludzie rosną, to naprawdę mam z tego bardzo dużo satysfakcji i przyjemności. U mnie na konferencjach jest tyle samo kobiet, co mężczyzn, a niekiedy nawet i więcej kobiet, jak przeliczę, niż mężczyzn. I przychodzą całe rodziny, przychodzą dzieci. Mamy panią, która jest od spędzania z nimi czasu. I mają tam jakieś gry i zabawy, ale przychodzą całe rodziny. Mamy sekcję, gdzie dzieci sprzedają swoje wyroby, jakieś załóżmy babeczki, lemoniady, koraliki, co tam sobie wymyślą w domach. Ale jeszcze pociągnijmy ten temat polski, jak już zaczęliśmy od CPK, a jeszcze elektrownie atomowe. Kto to wstrzymuje, komu zależy na tym, czy po prostu one są szkodliwe?